Azeggaɣ aggur itri, azegzaw d lǧennet i d-imetel, ccahid deg-s ad yili, izerfan ddan d umellal, agdud ad yac di tlelli, azeggaɣ d idammen i d-imetel, n widak yeɣlin iḍelli, gloire à nos martyrs. Ḥedreɣ i leswar hudden, leqyud qqersen, si ṭṭlam teffeɣ-d tmeṭṭut. Iberdan merra ǧeǧǧgen, ifrax d iɣennayen, anda nruḥ nufa tafsut. Idurar s ideflawen, leɣwabi s isaffen, tudrin argaz tameṭṭut. I ɣ-yehwa nexdem ayen nxemmem, tudert-nneɣ d nettat. Tameṭṭut ur tesɛi lhemm, ma tebɣa ad texdem ar ɣur-s neẓra tafat. Deg uxxam kulci iṣeggem, ma yella lefhem tawacult terbeḥ tufat. Tameṭṭut akka i tella deg uxxam neɣ di berra, muḥal teḥwaǧ aɛessas. Argaz s imudd lqima, laman ay d ddwa, yal ḥaǧa ḥudden-as tilas, kulci ay tekked si ttrebga, akka i d-necfa, laṣel yettabaɛ ayla-s.